Sa mga pangenot na bareta, selebrasyon kan Pasko asin bagong taon sa rehiyon, generalmenteng tuninong sigun sa Bicol PNP. 62 anyos na lalaki gadan kan pagsasaksakon kan kainuman sa Tabaco City. Miyembro kan Albay PNP arestado kan subuot magpaputok nin badil sa daraga. Bangkay kan lalaking naitalang nawawara sa Camarines Sur, nakuha sa Masbate. Asin eksperto may abiso sa pagsunod sa New Year's resolution. Maray na hapon, Martes, Enero 3, taong 2023. Uninan mga baretang tatak Bicol. Madadamugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Selebrasyon kan Pasko asin bagong taon, generalmenteng tuninong sigun sa Bicol PNP. Detalye sa report nila Arnie Miranda. Ikinakaugma kan PNP Bicol na mayo sindang naitalang darakulang insidente sa labang selebrasyon kan Yuletide season na nagpuon kan Disyembre 1, 2022, sundo kan Enero 1. Sigun sa tagapagtaram kan PNP Bicol na si Police Lieutenant Colonel Maluco Lubakib, resulta ini kan mas pinakusog nindang police visibility, kabali digdian pigtaltag nindang kapulisan sa mga mall, simbahan, terminal, aeropuerto, pantalan, mga mayor na tinampo asin pampublikong lugar na maigot subot na nagbantay sa seguridad kan publiko. In order, wala kitang masabi, gabos halos nag-contribute sa indang shared commitment to have a peace and order na Pasko and New Year. Only that, may mga fireworks-related incident kita na naiwasan despite na dakol kitang mga patani, dakol kitang warning, dakol kitang mga posting. Dugang pa kan tagapagtaram, dakula man ang naging ambag kan Oplan Ligtas Paskuhan 2022 kan PNP. Kung saan nagkaigwas sindanin maximum police deployment asin naka-full alert status man ang kada hepatura sa reyon. Nagtutubod man si Kalubakib na nakatabang man sa pagmantiner kan seguridad asin katrangkiloan sa bilog na reyon ang mga pigdiseminar nindang Ligtas Paskuhan tips, iwas paputok tips asin iba pa sa publiko. Yun ang katuyang pinagtutukan na igwang mga deployed personnel sa gabos na mga area of convergence. And nahiling man yun doon, nego kita talagang mga bantay, and even sa mga checkpoints na kita nagkukulang kailan. Despite pangani na nag-celebrate kita kang Yuletide season, may mga major accomplishment din kitang na-accomplish, lalo na pati sa original most wanted ganit, o atang niya na taon. Sa ibong kan sa indang kasaributan kan nakaaging Yuletide season, sigun kay Kalubakib, padagos man giraray ang sa indang operasyon kontra kriminalidad. Puon kaya kan Disyembre 26, 2022 sundo kan Enero 1, 39 wanted persons ang sa indang nagka-arestar. 10 man ang arestado sa illegal na droga, asin 118 sa illegal gambling. Asigurasyon kan PNP Bicol na padagos indang mataunin maray na serbisyo sa publiko. Based from the lesson learned ng 2022, so we will still improve. There is always a room for improvement in times of may mga pagkukulang kita, so we need to support gabos sa mga pagkukulang. Daipuhan, so mga dahil nag-iibukan last year, mag-ibungon yan. And dahil man kita nagkulang sa mga accomplishment halos every now and then may mga conference kami tawag dito, nag-exchange ng numbers kung tama ang naka-report sa MUYA or baka kulang sa na-report sa MUYA sa mga lower units. Nagpasalamat man si Kalubakib sa publiko sa padagos na pagkikipagtabangan sa inda urog na sa pagpapaabot nin mga impormasyon kontra kriminalidad. Para sa mga baretang tatak Bicol, Arnie Miranda. Lalaki gadan kan pagsasaksakon kan kainuman sa syudad nin Tabaco. Detalye sa report
ni Nomer Corporal. Nakapatente ng unyan sa saindang residensya sa Barangay Buhian, Tabaco City. Ang bangkay kang 62 anyos sa si Jaime Casaul Barra Jr. na biktima ng pananaksak gadan pirang oras antes bagong taon. Aminado ang pamangking kang biktima. Pilyo ang sa iyang tiyon urog na kung nasa impluensya ning alak. Alagad bak usubot ini rason nga ni isaksakon sundo magadan ang sa iyang tiyoon. Siyempre kita tao lang kita, dahil makitang karapatan na kumakita kang buhay kang iba, di ba? Ini po paano nakakainom. Sige sanang ulo kayo, dahil man po na hilig na magpagulo. Ang trip niya lang po, bro, baile. Lang. Depensa naman kang aki kang sospek na nakahiling kang pangyayari. Nagkaigwan ng irinuman sinda Bara asin sa iyang ama. Alagad ulit ang makulit na subot si Bara. Ini ang pinauli na kan sa iyang ama. Alagad pirang minuto sa nang nakaagi, liwat na buminalik subot si Bara. Asin digdi na nagkapikunan ang sa iyang ama. Dahil napigilan ni Papa, nataplong niya na ang tawong ito sa biktima. So time na itong nataplong niya na, di so biktima, malaban, nagkuamang kibangko para maglaban. Tapos itong time pong naglaban na si biktima, luminagman po si Papa sa kusina, niya nakakuha ki matarom. Sa ibong kaini, hagad man subot kang sendang pamilya ang kapatawadan kang pamilyang nabaya ang kang biktima. Ako po ang nagagat ki dakulao na pasensya. Tawad. Kung may man po, kung ang side ko, kung kay puan man po nila ang supportar me. Kasi kung sa pagpalubong, yan po kami. Sigun naman kay punong barangay Joven Conde. Haloy nang may day pagkakasinabutan ang ambuslados. May mga record naman daang biktima asin sospek sa magkasuway na reklamo. Mag-iwas-iwas na doon ata sa araw ganin nangyayari na minsan talagang dahil mo makontrol ang emosyon kan sa tao pag may mga problema talaga. Sigun sa PNP, hirarom na tama sa tagiliran asin tabay ang ikinagadang kang biktima. So sa ngayon po, pinaila natin ng kaso, yung suspect. May mga kulang pa na papeles, kaya pinakawalan muna natin, pero tuloy pa rin ang kaso na. Patanid kang otoridad sa publiko. Ibitara ng pag-inom ning sobra asin day pagpahadiyo ng impluensya kan alak. Kung may day man pagkakasinabutan, mas maray subot na iagi na sa nasamaray na pag-urulay. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Miyembro kan Bicol PNP arestado kan subuot magpaputok nin badil sa banwaan nin Daraga. Detalye sa report nila Arnie Miranda. Arestado ang sarong personahe kan Police Intelligence Unit kan Albay Police Provincial Office matapos na mapabaretang nagpaputukan sa iyang service firearm alauna nin hapon kan Disyembre 30. Sa impormasyon, nasa impluwensya subot nin ala kan sospek kan magpasiring sa residensya kan sa iyang pinsan na ikinasal kan parehong aldaw. Bit-bit ang sarong galil rifle as si 9mm pistol, basang subot ining pinagpapaputok ang sospek na ikinaalarma kan mga presente sa nasabing selebrasyon. Binisto ang sospek na si Police Staff Sergeant Alden Rigorgo as residente kan Barangay Banyadero, Daraga, Albay, na tulos man na inaresto kan Daraga Municipal Police Station huli sa sumbong kan duwang opisyal sa nasambit na barangay. Na-recover sa lugar kan pinangyarihan ang mga basyonin bala. Sigun sa tagapagtaram kan PNP Bicol, dai pasinda makapagtaunin kompletong detalye urug pang nagpapadagos pa ng investigasyon. Alagad pagduduon kan PNP, dai ininda pigtotolerar ang siring na aktwasyon. Matagal na yung reminders tagabo sa PNP from the very start na maglawag sila sa PNP. Aram ninda na bawal ang mag-discharge ng firearms pagbako talaga authorized yung operation. Gagamitin lang yan pag merong operation and nasa binggit ng kamatayan ang kanilang buhay or sa operation. Sa presente, nasa kustodiya na kanotoridad ang sospek para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, La Arnie Miranda. Piling estudyante sa Ulas Lagunoy natawan ng educational assistance kansang buni ang kabataan sa nasabing lugar. Detalye sa istorya ni Maria Lorenzana.
Edukasyon para sa magayon na futuro. Inian pigbubusol kan sangguniang kabataan kan Barangay Ola sa Lagunoy, Camarines Sur, asin sa naging tema kan aktibidad kan Domingo, Enero 1. Total na 120 piling benepisyaryo na nasa kolehiyo asin high school ang nataawanin asistensya. 67 digdi ang nakaresibin pinansyal na ayuda asin school supplies, mantang 53 naman ang nakaresibi sa nanin school supplies. Sigon si SK Chairman kan Olas, obheto kan aktibidad na makataong pag-alalay sa mga estudyante urog na sa saindang pagklase. Bilang leader, mati niya subuot na kaipuan matawan kasimbagan ang problema sa edukasyon sa saindang lugar. Fresh grad po ako ng college ngayon and alam po yung hirap ng bawat mag-aaral dito sa amin. Na kung saan, isa sa pinaka-problema at hindi nabibigyan ng pansin yung education dito sa amin. Kaya po, yung nangyayari dito, yung mga bata dito sa amin, imbes na mag-aaral po, ginagawa nila, nagtatrabaho naman po sila. 3 taon na ang proyekto na pigpapondohan gamit ang 10% kan nakukuha ang honorarium kan mga miyembro kan sanggunian. Fulfilling po, kasi hindi lang po yung mga bata yung natutulungan nito Kasi pati rin yung mga magulang, na kung saan, kahit 100 pesos kasi mabigot na rin sa bulto ng magulang. So, kaya yung pinagpapasalamat ng mga magulang dito is mayroong ganitong programa sa amin. Laom na sa nakan sangguniang kabataan council, nalugod taawanin balor asin importansya kan mga benepisyaryo ang saindang pigtatao, asin gamito ng gad sa pagklase, nasusi sa magayon asin maray na futuro. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Maria Lorenzana. Bangkay kan lalaking nawawara sa Camarines Sur nakuha sa Masbate. Asin eksperto may pagirumdum sa pagsunod sa New Year's resolution. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang sa tiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan man tuniinan, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Bangkay kan lalaking nawawara sa Camarines Sur, nakuha sa probinsya kan Masbate. Detalye sa report ni Maria Lorenzana.
Mayo ng buhay kan madukayan ang lalaking inot ng napabaretang nawawara 4 na aldaw na ang nakakaagi sa Balatan, Camarines Sur. Sa impormasyon, nadiskubre ang bangkay kang 41 anyos sa si J. Lord Aklan kan Zone 1 Barangay San Vicente, Buhi, Camarines Sur asin security guard sa Sarong Mall sa Naga City na nagpapataw-pataw sa kadagatang sakop kan Barangay San Pascual, Masbate City alas 11:32 din banggi kan Biyernes, Desyembre 30. Antes na deklarang nawawara, huring nahiling si Aklan kan sa iyang kapamilya alas 11 din banggi kan Desyembre 26 sa Manyente Beach Resort sa Banwaan in Balatan. Nagkararigo sa buot ang pamilya ni Aklan mantang nakasakay man si Aklan sa rubber boat na disagwan. Hastakan maharali na sa dagat, dahil na ininahiling pa kan sa iyang mga pag-iriba. So, ang inibuninda, sinanap nila itong gabing ito. Para anak nila, kaso diri po nila naturakan. So, the following day, sinaramragan po, saka palang na-report nila sa NDRMO na nawawala na po nga ni si J. Lord Aklan habang sakay ka itong rubber boat. Sa investigasyon, pigtutubudan na pagkabutodan ni kinagadan kan biktima. Asin huli sa pagtarabangan kan Balatan Municipal Police Station, Philippine Coast Guard Balatan, MDRMO asin Bantay Dagat, dagos nang narecover ang hawak kan biktima. Yung pong biktima na nakaturog po niyo hanggang gabi niya namang na naipadpat siya, naparayo siya duman sa mga kaibanan niya. Kung masakay siya ng rubber boat, dapat pakulang di sila magsulo. Kan Domingo, Enero 1, na-turn over na kan San Pascual PNP sa mga kapamilya ang bangkay kan biktima. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Maria Lorenzana. Putol na tabay nin tawo na dukayan sa syudad din Tabaco. Detalye sa report ni Nomar Corporal. Sarong putol na tabay ning tawo ang nadukayan sa baybayo na sakop kang Barangay Fatima sa syudad ning Tabaco. Poko mas o menos alas 9:30 kasudmang aga. Sigun kay punong Barangay Lili Romero kang nasambit na barangay. Tulong lalaki ang nahiling na naglubong ning sarong kaduda-dudang kahon sa nasabing porsyon. Sa sumbong kang mga nakahiling, tulo subot ninday ning ipinaabot sa karamang kang kapulisan. Kagawad buda so tanod. Pig-usisa ninda kasudmang aga. Pag duman ninda kasudmang aga, nag-apod sa kuya na. Ngayakap may kaduda-duda digdingan linubong. Ano daw ngayon? Sabi ko, dahil kamukha yan magkalot na dahil ki-autoridad na naka-witness sa Indo. Ikinamundo mang kampunong barangay na naging tapukan na sa nang sa indang barangay. Adit man si Romero sa posibleng maraot na epekto kani sa tawo. Ang daimi lang dumang gusto na bako man kami tapukan kan mga araw kaiyan na halit sa hospital. Dapat baga may tamang kaganang kaiyan. Bako po ito magayon, kainot na inot dahil man sa mo nagpaaram, sa kansaro pa duman, gilid baga po ito kibaybayon. Sa pagsuysuy kang otoridad, napag-araman na tabay palan inining tawo. Sa tabang kang Soko asin Rural Health Office, nasuysuy ang tagsadiri kang kaputol na tabay na sarong senior citizen asin diabetiko na residente man sana kang kataid na barangay. Supposed to be sa sementeryo yan nililibing. Dahil walang budget, doon na lang pinaano sa mga kamag-anak, pinabaon. Magki-coordinate po kami sa City Health Unit kasi may kulang parusa yan. Titingnan natin kung mayroon o walang liability. Pero sa tingin ko mayroon yan liability po. Hagad man kang opisyal sa publiko na maging responsable sa sadiring basura. Urog na kung ini ang partikan hawak ng tawo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Mga albayano may kanya-kanyang New Year's resolution. An abiso kan sarong eksperto aramon sa istoryang ini. New Year, New Me. Ini ang permitang nadadangog kada masanli o sa pagsanli kan bagong taon. Kaya naman ang pira sa mga kababayan tang albayano may kanya-kanya naman na New Year's resolution. Dahil na magparasungit. Maalis yung pagkabugnutin. Ang Public Safety Officer sa Banwaan Candaraga na si Alexander, dai na daamag pa para inom panin alak. Ang mapayo ko sa kanila, huwag na silang gumaya sa akin mag-iinom kasi nararamdaman ko na yung katawan ko na sumasakit na. Mantang si Tatay Boy, mas magiging kalmado naman daang niya na taon. Nagdudulot yan ma'am minsan ng masamang yung padalos-dalos, pabigla-bigla. Minsan hindi tayo makakagawa ng mabuti, hindi marirelax yung isip natin. Sigun sa sarong eksperto,
Nakakatabang sa sarong individual ang pagkakaigwa ni New Year's resolution. Nagpapahiling man kaya daa ininin kamalayan kan sarong individual sa iyang pagkatawo. Magayon man na may New Year's resolution because nabubugtakan ki purpose ang buhay mo. Siring sa pagkakaigwa ni Medianoche, bilang Pilipino, parte naman daakan sa tuyang kultura ang pagkakaigwa ni New Year's resolution. Asin nga ni maibitara na ma-pressure kinakaipuhan na luway-luwayan sa naas hindi sanaan ilatag na New Year's resolution. Importante man daan na magibunin listahan bilang giya nga ni maibitaran na malula sa kung ano ang dapat na inuton. And at the end of the year, you assess. Pagdating ng November, pagdating ng ng December, i-assess mo, nagawa ko ba ito? Kung hindi mo nagawa, then idagdag mo ulit sa 2024. And be good to yourself, ha? Don't overwhelm yourself na dapat inigibuhon ko. How can you lose weight in 1 year kung talagang obese ka? That is expensive on your part. So, ano ba yung realistic? Tinaawang duon man kan propesor na pwedeng puunan ang pagbabago anuman na aldaw, anuman na oras, na dai na kinakaipuhan panghalaton ang bagong taon. Urog sa gabos siring sa sarong relasyon, kinakaipuhan man subuot na maging faithful sa imong New Year's resolution. You really have to make an assessment. It starts with the self. Sabi nga ni kang sarong great philosopher, know thyself. Because if you know your limitation and your capabilities, for sure, magigibo mo at marirealize mo ang anuman na resolution na gusto mo. Resolution, meaning to say, you take a second look of the things that you wanted. Sigun sa eksperto, magayundaan na sambit na lakdang, ngani maaraman kan sarong individual an sa iyang kaluyahan, asin kakulangan. May dakulang epekto man daa sa dagos na pagbabagonin sarong individual, an pusog na suportang pigpapamati, asin pigpapahilingkan sa indang mga mahal sa buhay. Apwera naman sa New Year's resolution may mga wish o kamawotan manan sa tuyang mga kababayan sa bagong taon. Sana good health, more blessings to come, then sana ma-reach ko na yung goal ko talaga. Magkaroon ng magandang kalusugan at maging maayos yung SEM namin ngayon. Magkaroon ng magandang grades. Pagirumdum sa nakan eksperto, ang New Year's resolution sarong giyas sa naman, ang satuyang pagbabago magdedepende sa satuyang mga desisyon sa buhay. Asinyanan katiripunan kan mga baretang tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!